Бәйрәм үткәреп киләбеҙ, ҡаҙ өмәһен үткәрҙек, һуғым өмәләрен үткәрҙек. Быйыл тағы ла бына һуғым өмәһе үткәрергә булдыҡ. Бу өй, бу бөгөнгө һуйыу, һуғым һуйыу беҙҙең өйҙә үтә инде. Алдағы көндәрҙә лә шулай матур итеп, бергә-бергә һуғымдар һуйып, ҡаҙлар һуйып, алдағы көндәрҙә лә шулай йыйылышып ултырып, матур итеп, күңелле итеп йәшәргә яҙһын ине беҙгә. Дальше. Не знает. Но вид я даю. Он такой хороший, это на вид мужик такой хороший. Не, моңа әйтә булмаймы ни? Ерак булган. Почти 2 дня. А, пусть у нас много бывает вообще. Ну-ка, Халиде. Ну? Нет, не Витька, иди хоть гульнем, пошли. Хозяйка сығырға тейеш. Да, хозяйка здесь. Өйләнеп бар, эй, малҡайым, былтыр ниләр мине бит былтыр өйгә. Ашылай музыка битеңме? Эйе. Әллә рәхәт тиңме? Анас. Анас. Сколько лет уже? Бу бураша кадмы? Аның икенчеләре бар. Öne girdi mi? Girmese böyle hadi. Булган инде. Булган, булган. Булды, булды, булды. А? Белдеңме? Ястын хәҙер табыш. Мин бер ҡуямыз, ҡуйғанда. Bunu ha başqası da aldı. Bu artla yer, bunu artla yer. Dedik de var ki. Тебе по деревне надо было проехать. Снимай. Этләрне сығар, ҡыуып сығар. О, бөләт. Шул. Сығарып торам, кертеп торалар. Я тотаҡты Не, миндә юҡ ул. Төшөрмә. Тимә, тимә. Ҡолағына тотоп күтәр, тыпыра тот. Не, Тотай алмаҫ. бесит итмәһә ярар. Ишетмәй ул. Хочешь, тебе подарю? Теплый глаз. Вообще. Она тегендә Покажи күтәрә. уши. Быныһын ана икенсене ана. Кемгә орудие труда кәрәк? Бысаҡ ҡалманы. Бейеп йөрөй инде былай. Мына шунда уртаға ҡуй, уртаға. Давай, кем? Мешает ма? Йөрәкме? Аяғы. Молодец, мә. Ҡыҙҙар. О, әйҙә. Раз, два, три. Китте. Ундай мына килергә тейешле. Юҡ, бөтөрмәйем. Юҡ, үҙең эстеңдәр. Раз, два, три. Я, Шабра. Вот молодцы, почти икегеҙ бергә киттегеҙ. Бер медаль. Мына Ләйсән, Давай. Туҡта. Давай, давай, шәберәк, шәберәк. Бергә, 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 уҙма. Уҙма, ба. Молодцы. Не, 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 Василина, ярамаймы? Давай, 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 давай. Молодец, эй. Хәҙер тағы эшләйбеҙ. Юҡ, бу инде ҙурларға, ҙурларға. В Иглинском районе села Лемезы, нет, давай еще раз. Нижние Лемезы проходит праздник Сохым Байрам. Это праздник, в общем-то, семейный праздник, когда собирается вся семья и происходит тот обычай древний, когда животные, которые уже предстоит зарезать, вот, оно в этот день режется, и вся семья, буквально от мала до велика, обрабатывает это животное. И таким образом в этот день, собрав не только лишь тех родных, которые живут в этом селе Нижней Лемезы, но и приехали из города сегодня, все вместе соберутся за столом с тем, чтобы не только встретиться друг с другом, поговорить, видимо, поговорить о житье, бытие и вспомнить многие семейные события. В районе уже неоднократно проводятся такие праздники. Вот совсем недавно провели мы праздник гусей, не в одном селе, а в нескольких. И поверьте мне, когда собирается вся семья, это действительно здорово. Это происходит то общение, которое так редко сегодня у нас в семьях происходит. Все? Бына Алина йырлайым ти хәҙер. Так хорошо поет. Давай, давай. Я, Али, ҡарамайбыҙ, ҡарамайбыҙ. Нет, она вообще хорошо поет. Она хорошо поет вообще. Алина, я. Она ваҡыт менән йырлай. Оялма. Я бына һине снимай тип тора, телевизорҙан күрһәтәләр. Телевизорҙан күрһәтәләр һине, ҡара. Йырла. Йырла, телевизорҙан күрһәтәләр. Башла. Алина, я. Все? Әйҙә. Ну-ка давай башлайым, давай. Бына. Алина фонарь бирәләр, йә? Йырла. Алина, я. Телевизор көтә. Баянды тыңла. Сау сәсен күрһәң дә Йырла, йырла, ҡысҡырып йырла. Яҙ килә лә китә, ғүмер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яҙ килә лә китә, ғүмер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Уфтанма бит һинең уҙған ғүмерең уйнап көлөп кенә уҙмаған. Һиңә насип булған аҡ бәхет ҙур шатлыҡ, яҡты көн бит әле уҙмаған. Һиңә насип булған аҡ бәхет ҙур шатлыҡ, яҡты көн бит әле уҙмаған. Уфтанма, көндәр яҡтырып үтә тип, сау сәсен күрһәң дә уфтанма. Яҙ килә лә китә, ғүмер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яҙ килә лә китә, ғүмер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Вот молодец мин. Әйе. Ато бейергә, ато, давай бейегеҙме? Ҡыҙҙар бейей, бәләкәй ҡыҙҙар. Әйҙә сыганочку менән. Цыганочку только не эту. Ау, ау. Ну не поняла, как у тебя. Это ты что ли кидай сразу? Расколоть только надо. Сегодня это самое. На память.